Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde çok lezzetli, kıvamı muhteşem bir çikolatalı dondurma yapıyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Tarifime geçiyorum. Ufak bir tencereye 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker ekliyorum. Şeker oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Böyle ikili paketlerde satılan kakaolar var arkadaşlar. Ben onlardan bir paket kullandım. Ölçü istiyorsanız da 3 yemek kaşığı tepeleme kakao kullanabilirsiniz. Son olarak üzerine 2,5 su bardağı süt ekleyerek yoğunlaşana kadar kaynatacağım. Yani 500 milim süt ekliyorum. Ocağıma almadan önce bir karıştırıyorum arkadaşlar. Birbirine geçene kadar kakaolar topak topak kalmaması için. Ocağın altını açtım. Önce bir orta ateşte kaynayana kadar bekleyeceğim. Kaynamaya başladıktan sonra en kısık ateşe alıp muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Ara sıra karıştırmanız önemli. Hem altının yanmaması, yani dibini tutmaması için, hem de yanık tadı almamak için karıştırmanız önemli arkadaşlar, dediğim gibi. Yaklaşık yarım saat ben kıvam alana kadar pişirdim. Size kıvamını göstermek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, muhallebi kıvamında, yani puding kıvamında olacak. Tam olarak istediğim kıvama geldi. Şimdi altını kapatacağım. Soğuması için bekleyeceğim. Şöyle size tekrardan kıvamını göstermek istiyorum. Bu şekilde yoğun bir kıvam alacak. Bu da soğumuş hali arkadaşlar. Katı bir kıvam aldı. Şimdi kremasını hazırlayacağım. Hem kabım hem de kremam soğuk olacak. 200 milim, yani bir paket sıvı kremam var. Bir paket kremayı genişçe bir kaba aldım. Mikserimin en yüksek devrinde çırpıyorum. Krem şanti kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yaklaşık 2-3 dakikamı aldı. Daha kısa sürede kıvama gelmesini istiyorsanız hem kabın hem de kremanın soğuk olmasına özen göstermeniz gerekiyor. Şimdi istediğim kıvama geldi. Üzerine hazırlamış olduğum kakaolu karışımı ekliyorum. Önce spatula yardımıyla karıştırdıktan sonra daha sonra mikserle çırpmaya devam edeceğim. Gerçekten muhteşem bir kıvamı oluyor arkadaşlar. İlk defa yapacak olanlar bile hiç korkmadan bu güzel dondurma tarifini yapabilirler. Ben bayıldım. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Yani dışarıda satılan dondurmalardan çok çok daha güzel ve katkısız bir dondurma yaptım. Şimdi ufak borcamı istediğiniz kalıba dökebilirsiniz. Bende ufak borcam vardı. Borcamıma döktüm. Boş dondurma kabınız varsa ona da dökebilirsiniz. İstediği kadar buzlukta kalsın. Asla buzlanma yapmıyor arkadaşlar. Ben dondurmada en çok sevdiğim şey buzlanma yapmaması. Genelde evde yapılan dondurma tariflerinde buzlanma problemi oluyor. O yüzden bu dondurmada kesinlikle öyle bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hatta buna teşekkür edeceksiniz bu dondurma tarifi için bence. Şimdi arkadaşlar buzluktan çıkarttım. Size kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel kıvamda bir dondurma oldu. Kaşığın ne kadar kolay bir şekilde ilerlemesinden dondurmanın kıvamını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bazen görüyorum çok zor bir şekilde kaşık ilerliyor. O da buzlanmış bir dondurma oluyor maalesef. Sadece kakao ile çikolata tadında muhteşem bir dondurma oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Siz de bu muhteşem dondurmayı yapın ve sevdiklerinize mutlaka yedirin arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.